Dobro nam došo najveći sine arapskog roda i domovine. Dobro nam došo stari plemiću Hašimoviću, Kurejševiću, koji će slabe dići na noge i spasit ropstva narode mnoge. Dobro nam došo prosvjetitelju, zagovorniče i spasitelju. Tebi za ljubav ljudi se druže, da čovječanstvu zajedno služe. Sve tebe voli prirode diko, staro i mlado, malo veliko. Suri Srafil kada zapuše, utese naše uzdaće duše. Ti nesretniku blažit ćeš muke, ti griješniku pružat ćeš ruke. Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmed al-Mustafa Seyyid al-Mursalin, al-Bashir al-Nadhir al-Siraj al-Munir, Khatam al-Anbiya Ashraf al-Alamin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.